Hamren Regional Karbi Film Society abitung atong pen malini teron piaphan ahem humri tamsi karcho jaime kedeng. West Karbing long Hamren rong sopi district ahempi Hamren Municipal Board ki parlo ward number EC rong Karbi jeng ya rong amika ranjit teron sopi sami malini teron pi Mega Miss India surihini rain korapho Guwahati long RJ ki meka chepati long kilong tuna jok ningkarong kache ho karcho damjia phan Hamren Regional Karbi Film Society mate KFS amephu Suresh Terang Kongchunbang Khorsingkro Pangrum Chunbang Joy Singh Hanse Rap Chunbang Bronson Terang atum ahem humri tamsi mira pula pen Karbi puho pen archo damsi hirjumi pipa jerteka tangte KFS atum pen ar hirjumi kipi kipa jeralam the aju iksina Karbi arat aphan nong nam nangkewan pithe gapot tasi ilitu malong la an sose kithe kiri la pen alang long pacar di dun pen la son thot amunit duuna lang apolo la si non alang li japon lopot la si an sose alang lilong pacar li dunje phanta la si alang lita hangpon nangpo la pen an sose Karbi khaita suri armung le pupede tame pharu armung ke ilitum ta nong nam nang jume sen nang pe wan thegi pan ke alang li japon nangpo Hamren West Karbi Anglong AMP along penmasi ini Miss Malini Tirompi alang li hinpen India angkang pi long mana alang li kecepati dun Miss India kecepati dun long pen alang li misen Karbi K la pen Karbi Anglong aphanchot kali Assam aphananta alang li sinong mewan pi delok ni ke la serang lipan Hiltum Karbi Film Society asong ahin pen Hamren aru ahin pen itu madak alang lipan nangkarcu ajai mek apan sinitum dagwang iglo Malini teron pi alang li Miss India alang li bangso kengkam kimi kengkun kimi kacioron thegapor alang li tun Karbi arat aphan isenong me kithidung nong me kewan pi thegapor alang itum daghem hom isi api apo lapen alang tum samila bangso awar sai ke thodun thegapot lapen alang tum gachepaduk pen alang li supi aphan labang soking kam kapachiyoron thegapot ni tum Karbi Film Society hin samila tum aphan ni tum kachuru pajirlo Hamren pen Daniel hi Karbing long life